Ha'u-nia atu husu pergunta, mas be, ha'u-nia be, oradór na'in rua dehan labele ona. Tanba be, tuir ita-nia ajenda loloos ita hotu iha 2 horas. Maibé tanba iha, ita-nia estudante sira deskulpa uitoan, tanba sira barak mak feriadu, tanba ne'e maka ohin iha estudante na'in 10, 20 husi Universidade Dili nian, talvés na'in lima ne'ebé partisipa iha ne'e. Ida-ne'e la signifika katak hamate be ezisténsia be informasaun nian iha públiku. Maibé, la limite katak, husi ema nia partisipasaun másimu ne'e maka informasaun bele espalla iha ita-nia komunidade nia leet. Maibé, ho ema ninia komitmentu ne'ebé ke partisipa iha semináriu ne'e, bele fahe ona informasaun ne'e ba sira ne'ebé ke ohin la mai, no ba sira ne'ebé ke la hetan informasaun liu. Ha'u hanoin, atu la bele dada tan tempu, agradese ba prokuradora, fó ona tempu mai semináriu ida-ne'e, no mós ba Diretór Jerál SEPPIN nian, fó ona tempu mai fahe informasaun ba estudantes no sosiedade sivíl tomak ne'ebé ke ohin mai partisipa iha ne'e. Hein katak informasaun sira-ne'e, hanesan organizasaun sosiedade sivíl, hanesan mós estudante, ami-nia papél katak ami sei transforma informasaun ida-ne'e ba ita-nia sosiedade. Liuliu atu defende saida mak ko'alia kona-ba papél jéneru nian iha sosiedade nia leet, atu nune'e ita bele moris iha ambiente ne'ebé ke iha demokrátika, ema hotu iha nia partisipasaun. Tantu feto, tantu mane, ida-ne'e maka papél estudante nian. Entaun, husi semináriu ida-ne'e, dala ida tan ami agradese ba kolegas sosiedade sivíl tomak ne'ebé ke ohin mai partisipa ne'e, no estudantes universitárius, akadémikus, no organizasaun hotu ne'ebé ke ohin ita-boot sira mai hola parte iha eventu semináriu ida-ne'e. Hein katak informasaun ida-ne'e ita fila fali ba ita-nia sosiedade nia leet, ita implementa duni, atu nune'e ita-nia inan-aman sira ne'ebé ke durante ne'e afeta ou hetan atuasaun krime ne'ebé ke akontese ba sira-nia an, sira kontinua nafatin, atu bele enkoraja sira, atu nune'e sira bele halo keixa ba Ministériu Públiku, ba polísia, atu bele kontinuasaun ba prosesu. Dala ida tan, obrigadu ba oradór na'in-rua, i tempu nafatin ha'u entrega fila fali ba MC atu kontinua programa. Obrigadu. Di'ak, basa liman maka'as uitoan. Iha malae nia rain sira-ne'e, kuandu semináriu sira-ne'e ema tama selu. Ita gratis, eskola gratis, saúde gratuita, maibé ita mak la aproveita situasaun. Ohin ita sai ba liur, balun Facebook, WhatsApp, ne'e kondisaun status quo mak ida-ne'e. Ne'ebé ita-nia konsekuénsia sosiál ba sira-ne'e. Ha'u haree de'it tanba ohin balun dispute dehan kamu hamla ha'u, situasaun mós mak ne'e. Ita malnutrisaun ba, lae mak ne'e, komprende mak sala mak ne'e. Ita konvida mós prezidente Movimentu Estudante Kristaun, atu ko'alia liafuan ikus ba semináriu ne'e. Ba Señór António da Silva. Bele liafuan ikus, tere hela meza oin para ita bá han. Obrigadu ba tempu. Ha'u-nia respeitu ba doutór Manu, ha'u-nia respeitu ba doutora Vónia. Uluk nanain ita fó agradese ba Nai Maromak, tanba ho Nai Maromak nia grasa mak ita bele hasoru malu ne'e, i bele realiza ita-nia semináriu ohin loron. Nu'udar uma kriatura ita tenke fó agradese ba Nai Maromak, tanba Maromak bele fó buat hotu-hotu, fó tempu, termasuk tempu mai ita hodi bele hasoru malu iha bulan hanesan ne'e. Ami-nia nu'udar organizadora, ami mós obrigadu barak ba oradór na'in-rua ne'ebé fahe ami-nia matenek, nia esperiénsia. Ha'u hanoin katak ho matenek, ho esperiénsia ne'ebé sira fahe mai ita, ita bele uza ida-ne'e, atu pratika ida-ne'e iha ita-nia moris loroloron. Ha'u hanoin ita ne'e maioria sei joven, ha'u mak katuas ona. Maibé informasaun ha'u hanoin na'in hira ne'ebé sei joven, kaer metin ba tanba lei ne'ebá hatudu ba ita katak, fó garante ba ita katak la iha ema ida mak ninia forsa ne'e liu ida. Liuliu ba nu'udar feto, mane, inan, aman, sira-nia direitu hanesan de'it. Tanba ne'e, Karik sementara sei iha namorada, atau sei proses karik, hatete ba na'in hira-nia namorada katak ita moris, ita-nia sira-ne'e hanesan. Tanba ne'e, karik to'o tempu ida ita kaben, labele ha'u sai vítima ba ita-boot, tanba ha'u ho ita-boot hanesan. Sira-ne'e hanesan. Tanba ida-ne'e informasaun barak mak iha, ita hetan. Ami ida-ne'e ita bele pratika iha ita-nia moris, liuliu ba na'in hira ne'ebé seidauk, ami termasuk ami. Dala ruma ho podér ne'ebé ita iha nu'udar mane, ita dala barak halo violénsia ba sira ne'ebé la iha forsa. Maibé ho informasaun ne'ebé ita hetan, hanoin ida-ne'e fó hanoin ba ita para prevene ita-nia an, labele hasutan tan problema sira-ne'e ba oin, violénsia sira-ne'e ba oin, maibé ita hakotu liuhusi informasaun matenek ne'ebé fó ona mai ita. Ikusliu, ami husu deskulpa karik iha ami-nia persiapan ladún mantap, ami husu deskulpa, fatin mós dala ruma kada sente manas uitoan, ami husu deskulpa. Mas ida-ne'e hanesan ami nu'udar ONG ne'ebé hakarak dezenvolve an, ami koko para hadi'a an, ne'ebé karik ida-ne'e hanesan parte ida para ami mós bele hadi'a ami an, iha programa-programa sira-ne'e. Ikusliu obrigadu barak ba kolega sira ne'ebé mai ona hola partisipa iha ne'e. Liuhusi informasaun sira ne'ebé ita iha, bele ida-ne'e sai matadalan ida ba ita-nia moris. Obrigadu barak. Komisaun ne'e ita vota hamutuk lai. Deskulpa tanba ohin ita viola anin nia direitu. Anin atu tama mai, mas ita hahú tiha ona mate. Ita la'o, ita mós dala ruma ne'e la'o iha dalan ita viola kareta nia direitu. Kareta nia dalan mós ita la'o sees tiha hotu. Ita violasaun iha Timor ne'e oioin. Ha'u hanoin, diretór ho komisaun sira ita hasai vota hamutuk ho oradór ne'e. Depois mak ita bá enxe ne'e bee ona ruma lai, ita mós viola ita-nia kabun. Favór ida, bele tempu ha'u entrega, atu organiza lalais ita hasai vota hamutuk. Ami boot ida lai atu fó ba ita-boot na'in-rua oradór. Bele, tempu. Kolega semangat uitoan, ita bele hasai vota hamutuk. Amriki oin. Hotu ona. Hotu ona, hotu ona, ita hasai vota hamutuk para ita bá enxe kabun uitoan karik la barak. Ita lalais uitoan. Apa tuur de'it, tuur de'it mós di'ak. Tuur de'it mós di'ak. Kotuk ne'e sé mak badak ne'e sá kadeira de'it, labele. Viola uitoan kadeira ne'e direitu mós di'ak, labele. Oke, basa liman maka'as ba ita hotu, ita bá ne'ebá, komisaun organizadora sei organiza oradór na'in-rua, bá uluk fatin ne'ebá, depois ita haree, ita livre ona.